Kosto wngwi tongkha kongrai manai lumoi. Tamo khainai di kheto o mui bwchwlwi kaio mui kwthwng. Abo riya khai mui adhura. Kumar obo kainai. Songnai masa songnai manwi tonnai. Chini amkhai natano, natano bokhorok chara nwng khikorok cha. Hello guys, hwnkhe bahai tongmai norok kha khwlaio kaham no tongna hinwi. Hwnkhe chwngbo kaham no, hwnkhe phung kaham norok jotono no. Hwnkhe tini khe phung aisiri siri 5ta se bajikho, 5ta o se bwchalaikha chwng. Hwnkhe siyari bangmani, siyari se asta wngwi tongo, kwchangma kwlaikha tabuk. Wngkha ani bwsa khai ri kutung rok chumui se berai tongo chwng tabuk bridge o naigadi. Morning walk khailaimani. Hwnkhe norok nai tongdi ani vlog o chaya sak, hwnkhe norok nai, ei siyari kalaimani. Siyari kisa kisa sal ongkha. Siyari. Jaga rok naithotok. O twi kinar rok naithotok. Yang, yang ani loge khe bol nao. Oro bol gilama kwchai tongo. Iko paisinani. Kwsanai kha. Bol labai. Kai ani basa bai bupha kai aro beraina thangkha lama o. Lama bai. Khe ang khe tabuk manwi rok hubaikha. Hwnkhe tabuk khai mui songnai, mai mui songnai ta. Hwnkhe norok nai tongdi eko. Thabchuk mui song. Ang thabchuk mui bahai khe song norok nai tongdi. Video no choya sak naikha hwnkhe thabchuk ni mui da cha chaya norok comment khe sadi ano. Hwnkhe ang tabuk songni ready khainai chwng khe chao. Mane chwng khe songwi chao thabchuk mui. Ang khe thokjak o. Hwnkhe norok chini kokoi khe bere khe phaikha. Hey. Ijak nai lai, mama? Tao. Mai tong phile nung kam khaimani. Ta khai hinnai phile. Ei bole. Tangjak sut. Khai. Bo tai hwn twi bo thuma su. Paikha. Ganja berma mos. Chwng khe tei muinukhung berma akran rwi mwchao. Abo riya khai mui adhura. Ada adhura. तू क्या बोल रही है? Hwnkhe mosor khe rwi paijak, mosor bai som. Tabuk obo rwkha khe pura wng sinai. Tei rwgana tho. Oh my God! Robaikha. Khe tak khai songnai. Wngwi paikha tak bujang tak khailai nai gana. Wngkhe tak khailai. Gorom montro pori tongo. Ri suina naio nungkha. A few moments later. Ani mui munnani ongkha tabuk kha munkha. Mun iro senai, iro sepaikha hwnkhe aro kaisa khaino thok sennai. Sombas rwnai tabuk khai. Mui munnani sombas rwgai paikhe se aro khe songnai, erpore karinai nok nai tongo. Sombas rok oi gas o tonkha, tabuk khe kari sini khe munkha mui. Muni tongkha bwtwi se kwrwi khe, bwtwi ran thangkha, kari mankha. Gas bono khe thupul sini. Mami songwi tongkhe ma songwi mai khului twi phaikha. Thabosok mui bai mai khului twi phaikha. Hingke mosor. Tei ma tamo songkha nai ano. Ma songor se mai chanai. Tamo songkha sobai bai phanok songjak. Hingke aro mulai dalo, mulai dalo sibing rwi yokjak. Hingke kenta mera dalo. Oh, chini bai khe iro phaikhe, iro phaikhe. Kalda, kalda. Bacha. Ei, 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 biyam khaio punsarok biyam. Biyam khaio nungkha. Ei. Irang se. Uble punsarok se buphaidi. Kalai no. Takhum bo tongo. Masani. Kalai no, kalai no, kalai no, kaya, kaya, kaya. Bogo bo hapung ro kamano pun se bo khai. Nwng kamaya. Nwng kakhai kalai nai. Hem. Ya tugis khai bunai do bono. Ya tugis khai. Ani bwsani sori hamya wng tongkha. Kongaraini bagwi sori kosto wngwi bwsakrok kutung wng tongkha. Bai kijani hamsinai khunjur bo phugwi romani dugio kho obo se rio kachagoi, wakhum rio kachagoi thwi phai tongkha, tak romjakna selai tongkha. Bwsak bo kosto wng tongkha, bukhungrok phe phe wngjak kongaraini bagwi. Naigadi friend chong, nokya ani chini kokoini bagwi kya matai khulumjadi, lummani dakti hamrwdi hinwi. Nokno aswkno request khaio, please nokya maya de nangjakdi aswkno kok.